Rabbiin haa bukaasu Muslima raaquuqa. Rabbiin haa bukaasu Islaama raaquuqa. Nu keeysaa dhabamsiise waan diin Islaam tuqa. Warra halaal didee baktii nyaatu raqaa. Akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Rabbiin haa bukaasu Muslima raaquuqa. Rabbiin haa bukaasu Islaama raaquuqa. Nu keeysaa dhabamsiise waan diin Islaam tuqa. Warra halaal didee baktii nyaatu raqaa. Akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Diini boreegamuun durii hangama. Nu farayaa miti ummata Islaamaa. Murtii Rabbii malee kalma namaa humaa. Jazaa teeysan namuu kan galchu Rabbumaa. Rabbiin haa bukaasu Muslima raaquuqa. Rabbiin haa bukaasu Islaama raaquuqa. Nu keeysaa dhabamsiise waan diin Islaam tuqa. Warra halaal didee baktii nyaatu raqaa. Akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Nu gatiin dhiisinii adawii diin keetii. Diin Islaam keenyarraa nu jallisuu feeti. Wal nu shakkisiisee ikhwaanan Islaamaa. Jalaa dinnee didaa jirri kun zaalimaa. Rabbiin haa bukaasu Muslima raaquuqa. Rabbiin haa bukaasu Islaama raaquuqa. Nu keeysaa dhabamsiise waan diin Islaam tuqa. Warra halaal didee baktii nyaatu raqaa. Akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Duraanuu dubbatee gooytaa diin kiyya naatiisa. Diin Islaam utubaa een danda'ee jiisa. Ergamaa keetirraa karaa haqaa dhaallee. Rabbi garaan galuu arrasi wallaallee. Rabbiin haa bukaasu Muslima raaquuqa. Rabbiin haa bukaasu Islaama raaquuqa. Nu keeysaa dhabamsiise waan diin Islaam tuqa. Warra halaal didee baktii nyaatu raqaa. Akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Diin Rabbii jallisuu ta'an dandeeysanii. Angoo barbaadachuuf daraa wal geeysanii. Masgiida Rabbiitti ibidda keeysanii. Azaaba isaa hamaan gubachuu teeysanii. Rabbiin haa bukaasu Muslima raaquuqa. Rabbiin haa bukaasu Islaama raaquuqa. Nu keeysaa dhabamsiise waan diin Islaam tuqa. Warra halaal didee baktii nyaatu raqaa. Akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Duydaa garaa godhuuf hawaasa Muslimaa. Jaahilaa dhaabbatee muftii keenyaan falmaa. Imaama masgiidaa salaachisuu jamaa. Ololaan bukaasee dhabamsiisuu deemaa. Rabbiin haa bukaasu Muslima raaquuqa. Rabbiin haa bukaasu Islaama raaquuqa. Nu keeysaa dhabamsiise waan diin Islaam tuqa. Warra halaal didee baktii nyaatu raqaa. Akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Rabbi maleen jiru gabbaraa maanakaa. Jechuu osoo beekuun namni beekaa maqaa. Warreen ulamaa balleeysitan maqaa. Argachuudhaaf teeysan hujii munaafiqaa. Rabbiin haa bukaasu Muslima raaquuqa. Rabbiin haa bukaasu Islaama raaquuqa. Nu keeysaa dhabamsiise waan diin Islaam tuqa. Warra halaal didee baktii nyaatu raqaa. Akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Diin abbaan Rabbumaa namni shuumeen shaaru. Yaa warreen quraanaa garmalee fassaru. Eega dhiisuu diddan kaalikaa mokkoru. Azaaba isaa hamaa seenuuf teeysan boru. Rabbiin haa bukaasu Muslima raaquuqa. Rabbiin haa bukaasu Islaama raaquuqa.
nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaam tuqaa warra halaal didee baktii nyaatu dhaqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa quraanaaf hadiisa osoo gallaaltanii waa duniyaa jecha diin hin dallaaltanii rabbi jazaan dhiisuu osuma beeytanii murachumaaf teeysan waan facaaftanii rabbiin haa bukaasu muslimarraa quuqa rabbiin haa bukaasu islaamarraa quuqa nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaam tuqaa warra halaal didee baktii nyaatu dhaqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa ambiyaa fasaabaan jaalallee rasuulaa laa ilaaha illallah irra walii galaa takkaa osoon jiin angoonna si jaalaa diinu dhaalchisanii amaana rasuulaa rabbiin haa bukaasu muslimarraa quuqa rabbiin haa bukaasu islaamarraa quuqa nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaam tuqaa warra halaal didee baktii nyaatu dhaqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa qajeeltu jannataa jallatu azaabaa quraanni nuu himee qawli rabbii jabaa warreen dhugaa didee deemu karaa sobaa durillee gowwoomtan arra'iif dhaqabaa rabbiin haa bukaasu muslimarraa quuqa rabbiin haa bukaasu islaamarraa quuqa nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaam tuqaa warra halaal didee baktii nyaatu dhaqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa jeeltu jannataa jallatu azaabaa quraanni nuu himee qawli rabbii jabaa warreen dhugaa didee deemu karaa sobaa durillee gowwoomtan arra'iif dhaqabaa ayyuhal muslimuun wali beekuu qabnu rabbiin tokkichuma kan nuti abbannu quraanaaf hadiisaa osoo harkaa qabnu diin islaam jallisuuf taa'a wal duraan dhaabbannu taa'a wal duraan dhaabbannu diini wareegamuun durii hangama nuuf harayaa miti ummata islaamaa murtii rabbii malee kalma namaa uumaa jazaa teeysan namuu kan galchu rabbumaa ayyuhal muslimuun wali beekuu qabnu rabbiin tokkichuma kan nuti abbannu quraanaaf hadiisaa osoo harkaa qabnu diin islaam jallisuuf taa'a wal duraan dhaabbannu taa'a wal duraan dhaabbannu mukkatin dhiisinii agawii diin keetii diin islaam keenyarraa nu jallisuu feeti wal nu shakkisiisee ikwaannan islaamaa jalaa dinnee didaa jirri kun zaalimaa ayyuhal muslimuun wali beekuu qabnu rabbiin tokkichuma kan nuti abbannu quraanaaf hadiisaa osoo harkaa qabnu diin islaam jallisuuf taa'a wal duraan dhaabbannu taa'a wal duraan dhaabbannu quraanaan dubbatee diin kiyya naatiisa diin islaam utubaa een danda'ee jiisa ergamaa keetirraa karaa haqaa daallee rabbi garaan galuu arrasi wallaallee ayyuhal muslimuun wali beekuu qabnu rabbiin tokkichuma kan nuti abbannu quraanaaf hadiisaa osoo harkaa qabnu diin islaam jallisuuf taa'a wal duraan dhaabbannu taa'a wal duraan dhaabbannu duyda garaa godhuuf hawaasa muslimaa jaahilaa dhaabbatee muftii keenyaan falmaa imaama masgiidaa salaachisuu jamaa ololaan bukaasee dhabamsiisuu deemaa ayyuhal muslimuun wali beekuu qabnu rabbiin tokkichuma kan nuti abbannu quraanaaf hadiisaa
osoo harkaa qabnu diin islaam jallisuuf taa'u.